Kanina, nagpakita ka iyo ini, iton kataas iton dagat. Ayan na, ipapakita ko la ta iyo iton kamubo na iton dagat. Ayan na, mga lods, nakaurason iton dagat, adi na negative 0.4 meters iton iya dagat, iton iya kamubo it iya dagat, mga lods. Kanina kataas, kay umabot iya 2 metros iton kataas iton iya dagat. Kanina, mga lods, han alas 10:04, umabot iya hin 2 an iya kataas han dagat. Amo ito ipakita ko ha iyo. Ngan yana, kakurulpon, tikang alas 5:59, iton dagat, adi iton negative 0.4 meters iton iya dagat. Papakita ko ha iyo, mga lods, kun ano nakamubo iton dagat ha yana. Amo na ini yana, mga lods, iton kabutang iton dagat. Kanina, kun napansin niyo, amo ini dinhi. Dinhi. Amo ini dinhi kataas-on iya dagat. Yana. Adi na talaga, oh. Alarom. Hamubo na. Hamubo na dagat, mga lods. Sugad man didi, amo gihapon. Didi, kanina nga aga, nakanin dinhi. Ano? Aso? Dos an iya kataas-on han dagat. Yana, negative 0.4 iton iya kamuboon. Ha buwas nga adlaw, mga lods, mas durdako pa iton, hurataas pa iton dagat, mga lods. Kay maabot iya hin 2.1 meters iton iya kataas-on iton dagat. Aada iton kaurason hiton alas 10:30. Dinhi la anay, mga lods, it aton video. Salamat ngay-an it iyo pagkikita it akon mga video, aton mga content. Salamat. Bye-bye.